Dahan-dahan yung ere ha. Alexa, buka mo lang. Sige. Buka mo lang po. Okay na po. Baby out. Deserve natin mag-Jollibee. Okay ka lang? Yan na baby out. Pag mo na hawakan mo. Thank you po. Thank you, baby. Hello, baby ko. Baby. Okay lang siya. Relax. Baby. Thank you po. Thank you. Ayak na. Thank you, Lord. Thank you. Thank you po. Thank you. Okay, ipayak mo. Huwag ka lang mga meron. Thank you, baby ko. I love you. Yakapin mo. Oh, baby. Okay na. Oh, baby. Thank you. Thank you po. Umaba ulo pero okay lang. Babalik naman.